Conas atá sibh gach éinne ar YouTube agus ar deireadh thiar thall, fáilte romhaibh go dtí Minecraft as Gaelainn. Sea, táimid ag imirt Minecraft as Gaeilge sa domhan Gaelach, sin é an t-ainm atáim chun glaoch ar an domhan so. Agus mar a chíonn sibh, bhuel, tháinig leagadh síos cruinn le mo lá. Mar sin, chéad éacht a theastaíonn uaim a bhaint amach ná tigh a thógaint. Minecraft, táim nua ag an cluiche seo, mar sin má thá aon nodanna nó aon rud ag aon duine féachaint le do thoil, fág teachtaireacht agus tabhair dom iad, mar chun an fhírinne a rá níl cliú agam cad atáim a dhéanamh in aon chor. Mar sin táim chun dul timpeall agus táim chun dul ag lorg acmhainní, sé sin le rá tá rudaí uaim, ah! Muc! Tá bia uaim, mar sin b'fhearr dom an muc a mharú. Tar anso, tar anso. Stop, stop ag rith uaim. Ok, fan socair, fan socair. Ana-mhaith. Ana-mhaith, agus anois tá beagáinín ham agam. Nó b'fhéidir gur féidir liom cúpla ispín a chaitheamh síos ar an bpan. Ní bheidh mé, ní bheidh ocras orm in aon chor leis an méid seo agam. Sea, sé seo Minecraft. Bhí an-chuid daoine ag rá liom físeanna a dhéanamh de agus theastaigh uaim go raibh tamall an-fhada agus anois táim ag taifead fís Minecraft as Gaeilge, sé seo é, táim ag leagadh síos crann eile mar tá breis adhmaid ag teastáilt uaim. Ba cheart, tá an-chuid acmhainní ag teastáilt uaim, caithfidh mé stove a dhéanamh de shaghas éigin chun go bhféidir liom cócaireacht agus gan dabht tá an adhmad uaim i gcomhair an tigh atáim chun a thógaint. Címid conas a théann sé, mar a dúrt, táim nua ag an cluiche, ná bí ró-dhian orm má tháim ag déanamh dearúdaí agus tá nodanna ag teastáilt uaim mar táim an-nua ag an cluiche. Tá sé díreach ceannaithe agam sa mhodh so, sí an aidhm ná fanacht ar an saol, chomh simplí leis sin. Tá an ghrian sa spéir, lá breá is ea é, mar sin teastaíonn na hacmhainní so a phiocadh suas sara dtagann an oíche. Anois, tuigim go gcaithfidh tú dul isteach i bpluaiseanna agus rudaí i Minecraft, mar sin raghaimid isteach anso agus cífimid cad atá istigh ann. Ah, gual! Anois tá gual ann ach níl an gual againn, mar sin teastaíonn uaim bord ceardaíochta a thógaint chun go bhféidir liom piocóid de shaghas éigint a chruthú, is dócha déanta as cloch nó adhmad. Sin níos fearr ná a bheith ag tochailt lenár lámha. Sin é an dearúd is mó ar simplí is go bhféadfá a dhéanamh i Minecraft. Sílim a bheith ag piocadh rudaí ar nós gual ón talamh le do lámh, mar sin tá na huirlisí cearta ag teastáil dúinn agus sin é atáim chun a dhéanamh, tá an bord ceardaíochta tógtha agam, mar sin is féidir liom plancanna adhmaid seo a chur le chéile. Táim fós an-nua aige seo, mar sin brón orm. Má cheapann tú go saghas noob is ea mé, mar a deir siad. Tuigim go gcaithfidh tú na cipíní seo a thógaint ar dtúis agus iad a chur le chéile sa cruth ceart. Agus anois, féach, tá piocóid adhmaid cruthaithe againn agus táim ana-shásta leis sin. Táim chun túr a thógaint chomh maith, gan dabht, chun an adhmad a leagadh síos. Anois táimid ullamh chun tosnú ag ag tochailt, is dócha. Tá an bord ceardaíochta, táim chun é a thógaint thar n-ais agus táim chun an gual so a thochailt le mo phiocóid adhmaid. Anois, sin an-chuid tochailte curtha dínn agus ar aghaidh linn amach go dtí an domhan mór. Wow. Raghaimid suas anso agus cífimid, cífimid cén saghas domhan é seo, cén saghas radharc atá le feiscint againn in aon chor. Chun léimeadh suas anso, nó sé sin. Agus anois, ó, an áit saghas folamh, chun an fhírinne a rá. Hmm, bhuel, ar aghaidh linn, féachaint timpeall. Ó, wiki, ó, sicíní! Bhuel, beidh sicín rósta againn don dinnéar, má éiríonn liom breith ar cheann dóibh. Ana-mhaith. Hey, stop ag éalú uaim, tar thar n-ais. Tusa, tar thar n-ais! Oi, sicín! Féidir liom breith air. Sicín! Tar anso! Ó, tá sé ag éalú uaim. Hey, fuaireas é. Ok, beidh beagáinín KFC againn níos déanaí. So, an sicín bocht marbh ach beidh sé i mo bholg gan mhoill. Ok, cad athá le feiscint anso? Cad a dhéanfaimid? Tá an-chuid uisce ann, farraige mór diamhair. N'fheadar cá dtógfaimid ár dtigh, ach is dóigh liom go bhfuil a thuilleadh acmhainní ag teastáil sara ndéanaim aon rud eile. Tá rudaí sall is dom, is dócha. B'fhéidir. Ah, braithim saghas brónach. Táim liom féin. Bhuel, b'fhearr dom treabhadh liom. Cad atá síos anso? Caithfidh mé a bheith cúramach ar na céimeanna. Ó, chailleas beagáinín sláinte ansan agus tá ocras orm, mar sin caithfidh mé bia de shaghas éigint a dhéanamh go luath. Ó, pluais dorcha eile. Sara théim isteach sa phluais so, b'fhearr dom mé féin a ullmhú agus chun m'fhardal a oscailt suas anso. Tá ocras, tá ocras an domhain orm, táim ag fáil báis leis an ocras le ceart. Mar sin, caithfidh mé foirnéis a thógaint. Toisc go bhfuil an cloch ar fad so agam, is féidir liom é a thógaint, so sin é mo foirnéis. Agus toisc go bhfuil an cloch so agam, b'fhearr dom cúpla uirlis a thógaint chomh maith, mar tá na cinn atá déanta as cloch níos fearr ná na cinn as adhmad. Mar sin, chun piocóid cloch a thógaint, agus túr cloch, so sin é an túr déanta agam, agus piocóid, mar a chíonn sibh, ón gcrot. So táim chun é sin a athrú leis an ceann adhmaid chun go mbeidh an ceann cloch agam mar mar a dúirt tá na cinn cloch déanta as cloch níos fearr, níos láidre agus níos tapúla. Táim chun claíomh a dhéanamh as cloch chomh maith chun mé féin a chosaint mar ní bheadh 's agat cad atá istigh sa phluais seo. So táim sásta leis sin. Anois, mar a dúirt, tá ocras an domhain orm, mar sin, sin an chéad rud eile a chaithfidh mé a dhéanamh ná, ehm, bhuel, beagáinín bia dom féin. Mar sin, fáilte romhaibh isteach go dtí Cócaireacht le Cad as Gaeilge. Anois, sé an nod is fearr is féidir liom a thabhairt d'aon duine a bhíonn ag cócaireacht le feoil nó sicín nó aon saghas rud mar sin ná, déan deimhin de go bhfuil sé, go ndéanann tú i gceart é agus nach bhfuil aon blúire bándearg nó dearg ar an bhfeoil, caithfidh sé bheith déanta i gceart nó beidh tú ana-ana-ghleoite ar fad. Mar sin, mar a chíonn sibh, táim ag cur an gual agus an sicín agus an feoil le chéile chun saghas barbecue bláth a dhéanamh dom féin agus, mmm, go haoibhinn agus féach ar sin, an t-ocras ag imeacht uaim. Agus beidh mo shláinte ag dul suas arís. Is breá liom sicín. An-chuid den sicín a chíonn tú sna hollmhargaí, n'fheadar cén saghas caighdeán athá iontu, mar sin cheart duit faire amach i gcomhair sicín maith, mar bíonn scata dóibh go hainnis. Ok, táim ullamh chun dul isteach sa phluais seo, táim chun mo bord ceardaíochta agus mo. Foirnéis a thógaint thar n-ais agus gan dabht tá solas ag teastáilt uaim mar sin táim chun cúpla tóirse a chruthú le mo gual agus na maidí. Tá sé ana-thábhachtach go bhfuil soláthar ard de thóirsí agat mar bíonn na pluaiseanna seo ana-dhainséarach agus ana-dhorcha mar a chíonn sibh ach tá solas breá agam anois agus tá mo chlaíomh. Hey, cé hé sin? Fan soicind. Hey, Batman! Is mise Batman. Batman, an bhfuil tú dáiríre? No, ní bhfuilim ach sciathán i láthair. Ó, nach mór an trua é sin. Bhuel, ní ceart duit bheith ag inse bréige, mar sin táimse chun tú a mharú le mo chlaíomh úr nua cloch. Slán! Bhuel, chuir sé sin díomá orm, cheapas go raibh Batman tar éis teacht ach ní raibh. Hey, gual! Táimid chun dul ag tochailt mar tá gual uainn má theastaíonn fanacht beo. Mar ní theastaíonn uaim ithe feoil nach bhfuil tar éis a chócaráil. Ó, tá uisce sall anso, sruthán uisce, agus bleis guail. Mar sin, b'fhearr dom leanúint orm ag piocadh. Anois, tá's agam nach bhfuil tigh tógtha agam go fóill ach táim istigh sa phluais seo anois agus tá acmhainní ann, mar sin teastaíonn uaim coimeád orm agus féachaint cad atá thíos anso. An áit san saghas dorcha. Táim ag iarraidh mo thóirseanna, tóirsí a shábháil. Agus an piocóid cloch seo i bhfad níos éifeachtaí. Ag piocadh gual. Sin mar sin go maith. Níl an pork chop ag teastáil uaim go fóill. Saghas sruthán uisce so. Cad atá sall ann? Cuir mar gheall ort go bhfuil dainséar éigin timpeall an chúinne. Hey, sin nós eas. Féachann sé dainséarach, n'fheadar cad a cheapann tú? Gaineamh, caithfidh mé bualadh síos? Tá sé suimiúil ach is dóigh liom go bhfuil rud éigint olc chun tarlú dom. Hey, an oíche seo? Oh no, an oíche seo agus níl aon leaba agam, níl aon tigh agam. Ah, bhuel, oíche bhreá is ea. Ar a laghad tá an méid san déanta. Féach ar an áit seo. N'fheadar cén saghas rud a d'fhéadfainn a thógaint timpeall na háite seo. Tá sé suimiúil, deirim libh an méid san. Muc sall ansan. Téimid síos arís. N'fheadar cá dtéann sé. Chomh fada is tá solas timpeall na háite, braithim sábhálta. Cad a d'fhéadfadh tarlú? Chun leanúint orm, tá's agam go bhfuil sé i lár na hoíche agus cheart dom leaba a fháil ach teastaíonn uaim na acmhainní seo a phiocadh suas go tapaidh chun go mbeidh mé chun go mbeidh mé ullamh. Ach sé an sí an fhadhb is mó atá agam ná níl aon áit agam chun an stuif ar fad a stóráil mar sin má thagann aon saghas namhaid Táim i dtrioblóid. Agus chun an fhírinne a rá, níl mórán cur amach agam ar na namhaid sa chluiche seo. Faoi láthair, sé an t-aon rud atá feicthe againn ná sciathán leathair agus ní chuirfidh sé sin isteach nó amach orm rómhór mar sin. N'fheadar, táim macánta go leor. Tá muinín agam ionam féin, tá mo chlaíomh cloch agam. Agus féach an sruthán cúil seo agam. Hey! Ó, ghortaigh sé sin mé. Ní dhéanfaidh mé sin arís. Tá sé an-dhorcha seo arís. B'fhearr dom mo chlaíomh a fháil. B'fhearr dom an áit a lasadh suas ar dtús. Is dóigh liom go gcloisim trioblóid de shaghas éigint. Hey, chun an mianra seo a phlúchadh suas chomh maith. N'fheadar cad a dhéanann sé ach féachann sé go maith. Ó, sciathán leathair eile. Bhuel, tá's agam nach Batman thú. Fágfaidh mé an uair seo, ligfidh mé dó maireachtaint. Nílim in aon in aon dainséar leis timpeall. Eile den stuif san, n'fheadar cad é. Sciathán leathair ag eitilt timpeall na háite. cur isteach orm faoin tráth seo. Oh no, no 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 no. Oh mo chéad namhaid agus phléasc sé suas i m'aghaidh! Bhuel, ní rabhas ag súil leis sin. Anois, hey, Pookie Pile. Anois tá's agam go bhfuil dainséar timpeall na chaon chúinne. Am ceart go leor, sin é an fáth ar thógas an claíomh, chun na daoine san a mharú. B'fhearr dom gabháil a fháil go tapaidh. Ní bhraithim sábháilte in aon chor so. D'fhéadfadh aon rud tarlú. Hello gach aon duine, fáilte go dtí deireadh an fís. Teastaíonn uaim seanfhocal an lae a mhíniú, ní mar a chítear a bhítear. Go bunúsach ciallaíonn sé nach dtarlaíonn nach aon rud mar a cheapann tú go dtarlóidh siad. Mar shampla, ag tosach an fís seo, cheapas go mbeinn ábalta tigh a thógaint fé dheireadh an fís ach níor éirigh liom é sin a dhéanamh. Go raibh maith agaibh as féachaint ar mo chéad fís Minecraft agus cífidh mé sibh sa chéad fís eile Minecraft. Slán go fóill.